J'ai grand-peine pour celle qu'on persuada lui soufflant. Il te faudra pour lui plaire l'avoir laissé sous 36 couches, 36 matelas. Si tu n'y touches pas, tu seras fier. Tu ne le sentiras presque pas. J'ai grand-peine pour cette princesse séculaire, la légendaire princesse au petit pont. Pour moi, l'histoire, aussi certain, oublie toujours une part de son destin. Car ce que le conte ne dit pas, c'est qu'à la fin, quand elle se couche, elle ne se réjouit pas. Si la princesse ne pleure plus de la douleur d'il y a longtemps, sa bouche, au secret d'enfant qui la touche, ne chante plus par tous les temps. Il ne faut pas connaître trop grande liesse. Elles te l'ont dit, ce n'est pas digne d'une princesse. La belle fut donc celle-là qu'on ensorcela, parce qu'elle n'avait pas encore l'âge de dire non. Elle fut bien malgré elle un peu trop sage, sans raison, rompue au mauvais sort de l'excision. J'en veux à la Marat quand il lui déroba le secret lové dans le cœur du précieux petit pois. Et que soit puni pour une fois ce méchant drôle, ce vampire, le voleur de petits pois qu'on met en serre, dans une cage de verre, de peur que la belle découvre un vague penchant pervers. Sait-on jamais si, avec ce joyeux outil, ne pouvait pas lui naître l'envie de courir pour ne plus entendre son corps qui grince, s'enfuir essayer d'autres princes. Car ce que le conte ne dit pas, c'est qu'au choc cymbale des âmes sœurs, au ravin borgne goûtant mal la couleur des lits torrides, la princesse avide fredonne à la fin un sexe aride et daltonien. Si la princesse ne pleure plus de la douleur d'il y a longtemps, sa bouche au secret d'enfant qui la touche ne chante plus par tous les temps. Au plaisir naissant à la source, silence, silence, penché sur une souche si nue, tordant sa branche au bourgeon arraché qui ne frémit plus. On t'a trompé, princesse blessée, ce n'était pas mal de le bercer, tu avais ce droit aussi, il n'aurait pu te faire de mal, ce tout petit, si dans une autre vie on te l'avait laissé. On t'a menti, princesse blessée, et j'ai peine pour toi, princesse au petit pois déraciné. J'espère qu'un jour un prince te retrouvera et plantera ce fruit dans son Éden natal, dans ton jardin secret. Tu sais, princesse, combien j'ai peine pour toutes les belles qui, comme toi, sont encore princesses au petit pois. Je pense à elles, je pense à toutes celles qui ne goûtent à la joie d'un petit pois. J'espère que pour elles, quelque Merlin, chirurgien enchanteur ou magicien, découvrira pépites d'or enfouies dans leur jardin. Un zeste de racines cachées leur rendra une part sauvée de leur liberté.